Śmierć z mistrzem dwojakie gadania, książki wyborne, ku polepszeniu żywota ludzkiego użyteczne, w których ukazuje srogości i gorzkość jej. Teraz nowo nieco przydano. Śmierć jest ostatni kres żywota, której każdy żywiący skosztować musi. W Krakowie przez Matysa Scharfenberga, lata 1542. Śmierć nas w tych księgach upomina, abyśmy zbytków przestali, a cnot dobrych naśladowali. Bo jej też uć żadną miarą nie możemy, wszechni pod jej kosą być musimy. Synu miły, we wszech sprawach Twoich pamiętaj, na poślednią śmierć Twoje, a na wieki nie zgrzeszysz. Śmierć o sobie mówi. Ja śmierć nad wszemi ludźmi panuję, stare i młode tą kosą powojuję. Jako mię tu widzisz w tej postawie, taki Ty będziesz doskonaniu prawie. Naprzód składacz czyni nabożne do Pana Boga wzywanie. Potem wypisuje okrutne śmierci z mistrzem gadania. Panie Chryste Wszechnaświętszy, nade wszystko stworzenie większe. Pomóż mi tego złożyć, by kto mógł rządnie wyłożyć, ku Twej chwale rozmnożeniu, a ku ludzkiemu polepszeniu. Wszyscy ludzie, posłuchajcie, okrutność śmierci poznacie. Wy, co jej za nic nie macie, przy skonaniu ją poznacie. Lubo stary, albo młody, nikt nie ujdzie śmiertnej szkody. A kogożkolwiek śmierć zakusi, każdy w jej szkole być musi. Dziwno się swym żakom stawi, każdego żywota pozbawi. Przykład o tym chcę powiedzieć, słuchaj, kto chce prawdę wiedzieć. Polikarpus, tak imieniem wezwany, wielki mistrz i mędrzec wybrany, prosił o to Boga prawie, by ujrzał śmierć w jej postawie. Gdy się modlił Bogu wiele, został przez ludzi w kościele. Ujrzał człowieka nagiego, przyrodzenia niewieściego, obraza wielmi srogiego, łoktuszą przepasanego. Chuda, blada, a żółtego lica łuszczała się jako miednica. Przewiązała głowę chusty, jako samojedź ziewała usty. Nie było warg u jej gęby, poziewając zgrzytała zęby. Czoło jej się bardzo zmarszczyło, patrząc na nie aż się czczyło. Miotała oczyma poglądając, groźną kosę w ręku mając. Żadna głowa przykramowa, ze wszech stron szpetna postawa. Upadło jej koniec nosa, z oczu płynie krwawa rosa. Wypięły się jej żebra, kości, każdego zabija bez litości. Mistrz, widząc obraz skarady, żółte lice, żywot blady, bardzo się jest tego lękał. Padł na ziemię, aż stęknął. Gdy leżał w znak jako wiła, śmierć do niego przemówiła. Mistrzu, czemu się tak bardzo lękasz? Rzekomoś zdrow, a wszyscy stękasz. Pan Bóg tobie te rzeczy głosił i żeś go o to pilnie prosił, abych ci się w postaci zjawiła i wszystkie moje moc oznajomiła. Otoż ci przed tobą stoję, oglądaj postawę moje. Każdemu się tako zjawiam, gdy go żywota pozbawiam. Nie lękaj się mnie tym razem, gdy mnie widzisz przed obrazem. Ale gdy ci przyjdę na myśl nie k tobie, wtedy bardzo zetkniesz sobie. Zableszczysz na stronę oczy, aż ci z czoła pot poskoczy. Rzucę się na cię jako kot na myszy, aż twe serce wieli wzdyszy. Odchodzę ci się z miodem parnek, gdyś przyniosę jadł garnek. Musisz go pić, choć przez dzięki, bo pożywiesz wielkiej męki. Będziesz miał wielkie tęsknice, zapomnisz swej miłośnicy. Odrzec się jej radzę w kościele, bo cię pewno rychło z nią rozdzielę. Spadnij z głowy ruciany wieniec, po grzechu i z palca pierścieniec. Wstańże, oto się nie pieści, mam ci powiedzieć nowe wieści. Mowże ze mną, boć mam indzie działo, gdy ci się ze mną mówić chciało. Mam ci trochę ludzi wyrzynać, kosą im głowy poucinać. Takież się pęd tobie stanie, gdy uczynię około ciebie i granie. Widzisz? I żem ci robotnica? Czemu cię wzięła po mnie tęsknica? Choć ja nigdy nie proznuję, we dnie, w nocy robotuję. Moja kosa wszytki siecze, a przed nią żadne nie uciecze. Wstań! Czy mistrzować nie umiesz, a za po polsku nie rozumiesz? Wstańże, czyś się nie wyspał, aboś kozyrę w nocy grał? Czemuć apoteka teraz nie pomoże? Przelęknąłeś się bardzo, nieboże. Już odetchnij, nieboraku. Mow se mną, nędzny żaku. Nie bój się dziś mojej szkoły, nie dam ci czyście pistoły. Mistrz przemówił bardzo skromnie,
lęknął się i że nic po mnie. Tam rzecz bardzo niemiła i żeś mnie tak przestraszyła. Byś była nieco więcej przemówiła, zerwałaby się we mnie każda żyła. Nagle byś mnie umorzyła, duszę by ze mnie wypędziła. Proszę cię, odstąp mało, boć nie wiem, co mi się stało. Mdleję wszyty i blednieje, straciłem żywot i nadzieję. Proszę cię, odrzuć tę kosę, iż z jej głowy mało podniosę. Prozna, mistrzu, twoja mowa, tego cię uczynić nie gotowa. Dzierżę kosę na regestrze. Siekę, doktory i mistrze, zawsze ją gotową noszę. Przez dzięki noclegu proszę, a darmoć tej nie podnaszam. Co się godzi, to pokaszam. Wstań ku mnie. Możesz mi uwierzyć, nie chcę ci się dzisiaj zniewierzyć. Wstał mistrz, nie spiesząc się. Drżą nogi, przeląkł się. Miła śmierć, skąd też się wzięła? Dawno byś się urodziła? Rad bym wiedział do ostatka, gdzie twój ojciec albo matka. Gdy Pan Bóg stworzył człowieka, iżby był żyw aż do wieka, stworzył ci też Ewę z kości, Adamowi ku miłości. Dał jemu moc nad zwierzęty, by panował jako święty. Poddał jemu ryby z morza, chcąc go zbawić wszego gorza. Polecił mu rajskie sady, chcąc go zbawić wielkiej biady. To wszystko pod jego moc poddał. Jednemu jednego drzewa zakazał, by go o wszelki nie ruszał, ani się na nim nie pokuszał, rzekąc, jedno ruszysz, wtedy pewnie umrzeć musisz. Ale Ewę zły duch zdradził, gdy jej owoc urwać radził. Ewa się ułachomiła, przeciw Bogu śmiałość wzięła. Na onym drzewie jabłko urwała, Adamowi też podała. W ten czas jam się poczęła. Gdy owoc Ewa urwała, Adamowi jabłko dała, a ja już w nim była. Adam mnie w jabłku ukusił, przeto przez mnie umrzeć musił. I w tym Boga bardzo obraził i wszystko pokolenie zaraził. Miła śmierci, racz mi zjawić, przecz ludzi chcesz żywot zbawić. Czemu twą łaskę stracić za ścicą złego uczynku? Chcemy do ciebie poczty nosić, gdyby się dało prosić. Dałby ci dobry kołacz z rodzynki upiec uciec. Chowaj sobie poczty twoje, rozdrażnisz mnie tyle twoje. W pocztach ja nie korzyszczę, wszystkie ludzie z świata zniszczę. Chcesz li dowiedzieć dostatecznie? Powiem tobie przezpiecznie. Stworzyciel czego stworzenia, z jadamowego przestąpienia, dożyczył mi tej to mocy, bym morzyła we dnie i w nocy. Może na wschód i na południe, a to umiem działać bardzo cudnie. Od północy do zachodu chodzę nie pytając brodu. Gdy się imię z kosą ściekać, żadny nie umie przed nią uciekać. To jest mojej mocy znamie, może wszystko ludzkie plemię. Może mądre i też biły, w tym ukazuje swoje siły. Toć moje nadmiętrze wesele, gdy mam mnożyć ludzi wiele. Ja chorego i zdrowego zbawię żywota każdego. Lubo stary, lubo młody, każdemu moja kosa szkodzi. Będą ubodzy i też bogaci, wszystki moja kosa traci. Jak się jest pani mała, przeciw ludziom bardzo śmiała. Ja ci z króla koronę zemknę, za włosy go pod kosę bęknę. Też bywam w cesarskiej ziemi, lecie, zimie i w jesieni. Wojewody i wszystkie uczestniki wezmę je za miłości. Bądź książęta i panienta, panie i panny z władzy z świata, ja starosty i burgrabie, wszystkie pobiorę sobie. Filozofy też i gwiazdarze, tyć sobie stawię na sferze. Morze święte i przeklęte i za nadwiętrze biorę święte. Rzemieślnicy i oracze, każdy przed mą kosą skacze. Jacz kupca i z suknem zdybie, wrzdyć go swoją kosą nie chybie. Wszytki zdrajce i lifniki, zostawiam je nieboszczyki. Szewce, co skory zęboma przyciągają, jacy pieniądze wyłudzają. Najdę też krawca na warsztacie, a on przed mą kosą zapłacze. Gdy go moja kosa popadnie, po grzechu skłocia na głowę spadnie. Kuśnierze, co zszywają futra, ci zaś jej nie doczekają jutra. Poszukam też bentarza i karczmarza, wszelkiego kostere i lichwiarza.
Onego mi się chce malarza, który mnie na ścianie maluje z halerza. Lepiej ja go namaluję kosą, żeby się włosy podniosą. Ślosarza zdybie i komina, a on mnie chyba dyma. Drugdy on robi piłką, wżdy go dopadnę pochyłką. Ale gdy kowalowi wezmę młota, nie ujdzieć ze mną kłopota. One też barwy, co czarują, te więcej moje kosę poczują. Nauczę je podmładzać starości i żywił będę łamać kości. Nie mogę im ukazać miłości, bo są pełne wszelkiej złości. By tego nie chały, ja im radzę, boć im pod nos kosą zakadzę. A tak o ci czyście zawonią, że ci u kościoła zadzwonią. Karcz matki, co złe piwa dają, pianami miarki dolewają, a wiele ich piwa nie dolewają, bowiem nieczęsto na mnie wspominają. Jedno swe mieszki natkają. W ten czas moje kose poznają, gdy nawiedzą moje szkołę. Będę im lać w gardło. Nie mają sobie tego za grzech, iż je zaślepił ich grzech. Jedno się na nie poruszę, brzydki nagle zdawić muszę. Naprzód zdawię dziewki, chłopce, iż się ich na sercu zblechce. Jam zabiła Goliasza, Anasza i Kajpasza, jam Judasza udawiła i dwułotru na krzyż wbiła. Ale kosy naszczerbiła, gdym Chrystusa umorzyła, ledwą się na niej ostraszyła, bo w niem była Boża siła. Ten jeden moje moc zwyciężył, bo trzeciego dnia martwy włożył. Z tego mi się żywotem wiedział, po tym jak zwycięstwo straciła. Mam moc nad ludźmi dobrymi, ale więcej nad złymi. Kto na więcej czyni złości, będzie mieć na wielkiej żałości. Toć prawie widzę swym okiem, iż chcesz wyjąć duszę bokiem. Śmierć wszech strachów najgroźniejsza i wszystkich mąk najokrutniejsza. Wiarę mam przed twoją kosą. Po jednemu odniosę. Chcesz mi więcej? Zjawię tobie. Jedno wiesz na rozum sobie. Jeszcze ci powiem o mej kosie, ale ci powiem dziwną się. Chcesz mi spatrzyć jako ostra? Zapłaczę nad tobą mać i siostra. Mistrzewieć nic nie pomogą, w ocęgnieniu bezdrzysz nogą. Nie umiem ci palać śmiechu. Radzę ci zawsze, bądź bez grzechu. Gdy wyłożysz pustra kosy, natychmiast zmienisz głosy. Dał mi to wszechmogący, by chmorzyła lud żywiący. Stąd ci słynie moja siła. Ja obrzymy potopiła Salomona tak mądrego, Absalona nadobnego, Samsona bardzo mocnego, wżdy wypłoszyła duszę z niego. Ja się nad nim pociła, swoje kosy bardzo stępiła, co jest żywych pod niebiosy, żadne nie ujdzie mojej kosy. Ja zawsze dziwno poczynam, jedne wieszę, drugie ścinam. Nie rozumiem, z kim ty bracisz, gdy ludzkie przyjaźnie tracisz. Gdy wszystkich ludzi posieczesz, gdzie się też sama podziejesz? Wżdy trzeba ludzkiej przyjaźni, by cię zagrzali w swej łaźni, byś się nieco zapociła, by się bardzo zarobiła, iż byś kości naparzyła, a potem kosą dobrze robiła. Owa, ja tu ciebie bez Bóg zmyję. O cęgnieniu utnęć szyję. Gdy się ze mną tak ciekasz, znać śniadania nie doczekasz. Mówisz przeciwko mnie śmiele, utnęć szyję i w kościele. Bardzo się to mistrzu głupi. Nie rozumiesz o tej kupi. Nie korzyszczęć w ludzkim graniu, ani w najdroższym odzieniu. Rozynki i migdały. Tyć mi zawsze za nic stał. Aksamity i złotogłowy nie nasycą mojej głowy. We krwi ja się ludzkiej kocham. Tego ci nigdy nie poniecham. Duchownego i świeckiego zbawiam żywota każdego. Każdego możącego łupią, a sami się nie odkupią. Kupce też dobrze pokażę, kosą moją wielkie łaże. Panie tłuste i niewiasty, co sobie czynią rozpusty, morderze i okrutniki, też je zostawię nieboszczyki. Też nie odpuszczę nikomu, którzy dopuszczają złości w domu. Przekupki dla ich chytrości nauczę kosą łupić gości. Dziewki, wdowy i mężatki posiekę je o ich niestatki. Płaszcze, suknie, wszystki ich zostawią kapłanom, Żydom za grzech. Krawcom, tkaczom i kupcom, pospolicie wszystkim rzemieślnikom, pieniądze i dobro ich wytrawię, po tym ich gardów zbawię. Ja z nich jako proch z puszki spuszczam do piekła ich duszki. Strzelcom biorę szyby, tylce, zostawiam je w jednej kuszmurce. Którzy naprawiają kusze, wypędzę je z nich duszę.
Wszyscy, co na ostre gonią, biegam za nimi w pogonią. Kto się rad w bitwie wiece, utnę szyję i ręce. Który fryjuje młodzieniec, zerwę mu z głowy wieniec. Rozdzielę go z jego miłą, zostawiam go prawym biłą. Pozbędzie czerwonych botów, zerwę mu je z jego kotów. Ktemu strafię jego włosy, aleć pewno zmieni głosy. A po tym go sama poiszczę, kosem w szyję puszczę. Byś mnie chciała trochę posłuchać. Chciałbym ci nieco powiedzieć. Czemu się lekarzem stawiam, ze swej mocy nic nie wyjawiam? Lekarze też niemocne uzdrawiają, a sobie pomoc nie umieją. Albo przeto pomagają i że zioła wielką moc ma. Otóż, każdy lekarz patrzy tego, a wżdy nie pomogą maści jego. Używa mistrzostwa swego, póki czasu nie masz mego. A póki jest wola Boża, bo ty człowiek pragnie zboża. Darmo pożywiesz lubieszczka, wżdy tobie zgotowana deszczka. Nie pomogą ci apteki, przeciwko mnie żadne leki. Wżdy każdy umrzeć musi. Kto ich lekarstwa zakusi, na mały czas mogą pomóc, iż niemocny weźmie swą moc. Ale to chcąc odwłaczają, tym pieniądze wyciągają. A wżdy temu koniec będzie, gdy lekarz w mej szkole siędzie. Bowiem przeciw śmiertnej niemocy ziele nie ma żadnej mocy. Ja ci nie dbam o żadne lekarstwa, gdy pożywam swego państwa. Swe państwo na ludzi stroję, a zawsze jednej mierze stoją. Nie dbam też o żadne ziele, a wżdy żywa raduję. Ale gdy przyjdzie dzień sądny, tam nie wymogi się mędrzec żadny. Sędzia, gdy swą rodzinę sądzi, często w swym rozumie błądzi. Sędziego świat obłudnym omyli, gdy będą sprawiedliwi ich sądzili. Już nie pojedzie na roki czynić niesprawiedliwe odwłoki. Jen przewłacza sąd wierny, biorąc pokłon nieumierny. Przyjmując od zbożników dary, sprawiedliwiać ich niewiary. To wszystko będzie objawiono, bardzo i ciężko pomszczono. Proszę ciebie, słuchaj tego, a poniechaj mówienia swe. Twoja kosa wiem. Wszytki siecz, tak o szlachty, jak o kmiecie, dawisz wszytkich bez lutości, nie czynią żadnej miłości. Chciałbym mówić o to z tobą. Mogliby się skryć przed tobą, gdybych się w ziemi zachował, albo twardo zamrował, uczyniwszy dobrą wrożą i osadziwszy zbrojną strożą, żeby uszedł twojej mocy, strzegąc się we dnie i w nocy. A chcesz mi tego pokosztować? Dam ci się w ziemi zachować, ale pewno cię strzepię. Jedno sobie kosy sklepię. Wiaruj się, jako umiesz, a za mojej mocy zrozumiesz. Jużem ci kosy naostrzyła, chcąc, bych cię też zgładziła. Ciebie ci ja pogładzić muszę, aleś wypędzę z ciebie duszę. Wygładziłabych cię na święto, iżby cię na deskę wzięła. Miła śmierci, no nie mów mi tego. Zbawisz mnie żywota mego. Już ci mi poszły w słup oczy, a głowa się w koło toczy. Serce we mnie ciężko tępce, jako pług w żelaznej stępce. Czemu mi tak bardzo przymawiasz? Mil ziączki sobie nabywasz. Nikt się przede mną nie skryje. Wszystkim żywym pości nam przyje. Sama w lesie jamy łażę, wszystkim liszkom jamy każę. Ja dawię kury, grom staję i wiewiórkam też się dostaję. Za kunami łażę w ziemię, złupiwszy tamtego ziemię. Jać kosą siekę wilki, sarny chwatam drugiej chwilki. Włoczniami w kole niedźwiedzie i lew w drwanie ujedzie. Z gęsi wypędzę duszki, jak przedawam na puszki. Też przez płoty chłopie, dawię żorawie i dropie, stawiam rozmaite siatki, dawiąc kuropatwy i kaczki, zwierzęta i wszystkie ptaki, posiekę je nieboraki. Cokolwiek po targu noszą, to już było pod mą kosą. Przetoć ten przykład przywodzę, iż każdemu w żywocie szkodzę. By się krył na kraj świata, wżdy musi być gardłem zdrada. By też latał i powietrze, musi płacić świętopietrze.
Kto ma grody i pałace, i ten przed mą kosą skacze. By też miał i żelazne wrota, u mnie to wszystko jest psota. Stoić mi za mało papież i na bliższy żebrak takież, kardynały i biskupy, podławiłam wielkie kupy. Pogniotłam też stragany, a nie mam za to przygany. Mądrzy ludzie nie boją się kosymy, acz pomrą, nie podejmą szkody wielkiej. Wszystkim mnichy i opaty posiekę je bez zapłaty. Dobrzy się mniszy nie boją, co cny żywot trzymają. Acz ci kosy moje poznają, ale się jej nie lękają. Ktoś wszystkim dobrym pospolno idą pod mą kosę wolno. Bo ci dobrym mało płaci, umrze mi, nic nie straci. Pozbędzie wielkiej żałości, wnidzie do wiecznej radości, prostynią w niebo ciągnie, a żadnego niebo wciągnie. Świat się z niego naśmiewa, za prawego życia nie ma, ale przyjdzie dzień sądny, dzieć się nie wymówi żadny. Ujrzą matacze tego świata, iż świętych wielka odpłata. Rzekną sobie jeden z nieoszczerce, mieliśmy mnie za naśmiewce? Patrz, jako są wielebni, między świętymi chwalebni. Wiedli swój żywot ciasno, serce ich nad słońce jasno. Idą w niebieskie radości, a my w piekielne ciemności. Co nam pomogło imienie, albo obłudne odzienie? Cośmy się w nim kochali, a swą duszę zaniedawali. Przeminęło jak obłoki, a my przyjdziemy w wielkie męki. Kto chce czynić, co na świecie, co człowiek zły, w każdą się rzecz wpływa. Chcecie pytać, śmierci miła, by mnie temu nauczyła. Panny, co czystość chowają, jako się uboga. Zaś nie czemu świętych żywota, którzy mieli dość kłopota, jako panny mordowano, biczowano, piersi obrzazowano. Nago po tym do ciemnicy wsadzano, tamże głodem umarzano. W powrozie przed sąd wodzono, od Chrystusa odmawiano, okrutnie męcząc mękami, targano haki i osękami. Jam się temu dziwowała, gdy w nich tę śmiałość widziała. Dziewka mnie dbać okrutności, cierpieć okrutne boleści. I przecz taką śmiałość mają, iż o śmierć nic nie dbają. Katarzynę pannę ścięto. Ciało od aniołów wzięto, na dole syna i zachowano. W tym panieństwo wysławiano. Tam dopiero ujrzała, i że panna śmierć nie dbała. Którąć zgładziła moja kosa, każdą niesiono na niebiosa. Przeto mistrzu, stawiam tobie, aby to pamiętał sobie. Jest ci pannie odpłata, droższa wszystkiego świata. Od niej panny przykład bierzą, i że w Boga mocno wierzą. Bacz to pilnie, wszelkim czasem, iż każdemu śmierć za pasem. Dobrzy kapłani i zakonnicy, rzeczeni są rycerze wszyscy. Niemniej panny, zakonniczki, wdowy, które o świat nie trudzą głowy. Przykład dobry mają panny od Maryi, córki świętej Anny, i że jej dał Pan Bóg opiekalnika, poczesnego szlachetnika, by był stróż jej panieństwa i wielkiego posłuszeństwa. Będąc matką Syna Bożego, czciła Józefa jako starszego. Dziwną rzecz na mnie wychodzisz. Zjaw mi, kiedy do nich chodzisz? Wszakoż uliczkę mają zatrwożą i też twardo zamurowaną. Co tyle na nie powiadasz, jeno je ludziom omierzasz. Oto przez czas mnie szalej. Omierzniesz mnie, pójdziesz dalej. Słuchaj, otoś prawy wiła. Mniemasz, bych ci prawdy nie mówiła? Zaś nie słychał o tej baśni, jako wilk psa zdybał w cieśni? Iż wilk do pustek zbieżał. Wejrzał w piec, ano pies leżał. Rzekł wilk, a tuś, panicze, będziesz w czas na śniadańcze. Odpowiedział pies od strachu, mam sam drugą dziurę w brachu. Pies się rozśmiał, a wilk się rozgniewał, iż pies pyszno odpowiedział. Wilk się rzucił na pościenie, a pies drugą dziurą wywienie. Łatwo psa z pieca wypuści, gdy w piecu dwoje czeluści. Tak choć bywa i w klasztorze, gdy sługa swą wolą bierze. Stoi uliczka zawarta, a dziura wpuści swego czarta. Nie pomogą wrota i twarde mury, gdy są chromia wrot dziury. Dziwuje się ich głupstwu i wielkiemu szaleństwu.
Rzecz przyjmuje zakon Boży, gdy się w takiej marności mnoży. Gdy Chrystus na sąd zabita, będzie ich złość znakomita. Ujrzy żałobne dziewice, iż będą mieć dosyć tęsknice. Dopiero im będzie ciasno. Nie będą śmieć patrzeć w jasno. Będzie to wszystko objawiono i bardzo ciężkie go pomszczono. Tymem się już bardzo opóźniła, wielem sobie zamieszkała. Chcesz pytać mnie rozumnie, przeto się wiele nauczysz u mnie. Powiedz mi, miła śmierci, co by chciał ja wiedzieć. Wiem, że temu koniec będzie, gdy Pan Chrystus na sądzie. Powiedz mi, gdzie ty będziesz? Za się w dostojeństwie czujesz, iż się tak mocno mocujesz, czyli w niebie ze świętymi siedzisz. Kto ma rozum dostateczny, wie, iż Bóg jest żywot wieczny. Bowiem, kiedy Chrystus króluje, śmierć tam już nie panuje. Gdy Pan Chrystus będzie grzeszne sądzić, ja je mam do piekła wpędzić. Kiedy je do piekła wpędzę, będę z nimi cierpieć nędzę. Co swe męki cierpieć mają, patrząc na się zębowa zgrzytają, na mnie często wołając, zgładzenia duszy ciała żądając, rzekąc, śmierci nie uciekaj, och nas groźną i rozsiekaj, prosimy Cię, by nas umorzyła, a z takich mąk wybawiła. Ja się od nich będę bronić, nie będę chcieć od mąk bronić. Przeto mistrzu, patrz po sobie, strzeż się w czas, radzę Tobie, służ Bogu we dnie i w nocy, a tak możesz ujść piekielnej mocy. Możesz mnie dobrze uzdać, wszak Ci mogę dobrze w oczy. Przeto chciej to ode mnie baczyć i drugiego w tym nauczyć. Jedno Ci się w Tore zjawię, pewno Ci żywo zostawię. Miła śmierć, co za użytek masz w tym, iż człowieka dzielisz z żywotem? Jest Ci to rzecz bardzo dziwna, żeś ludzkiemu rodzajowi tak przeciwna. Każdy z Tobą rad by chciał dobrze nałożyć, kiedy by Cię tak już mógł pożyć. Ty z przyjaźnią ludzką widzę nie dbasz i na wyższy stan sobie za nic masz. Dobrze być też z przyjaciółmi nakładać, bo Cię może przygoda niejaka stać. A tak byś się wżdy kto radował, gdyby twoją nędzę widział. Choć ze mną kto dobrze nakłada, wżdy się przed mą kosą stawia. Gdybych miała ojca rodzonego, albo stryja w rodzie bliskiego, umorzę go jako innego, nie mając sumienia żadnego. Prosno się mój rodzic trudzi, bo u mnie nic nie wyludzi. Nie dbam ci ja nic o przyjacielstwo, ani o duchowne kmotrostwo. Miałabym otra duchownego, a k temu bardzo chytrego. Dopomogłam mu kmotrostwa, iż mnie przewiódł przez błota, gdym chciała przez błota proście, gdzie trawa po błotu roście. Zajechałam w bagno z wozem i uwiózł mi woz zarazem. Mniemałam, by po suszy i ulgnęłam po same uszy. Dźwigałam woz z błota w rozskoki i przerwałam sobie oba boki. Uwalała mi się półsica i łoktusze połowica. Stał mi woz we błocie przez noc. Nie mogłam temu nic pomóc. Tu byłam w wielkim kłopocie, została mi kosa we błocie. Pocierpiałam wiele złego, czekając dnia jutrzejszego. Leżałam we błocie u wody. A idź i dziku, idzie ku mnie człowiek młody. I zapatrzył się na mnie pilnie. I pożałował mnie silnie. Poczuć tu prawdę, ostrownicę. Tuż dostała wielkiej tęsknicy. Czemuś gościńcem nie przeszła, aleś w ciężkie błoto weszła. Tak odczyni warto głowy. Ma drog dość i niżej mowy. Skądże idziesz z trawnicy? Czyli z targu z pokrzywnicy? Czyliś była w zawichoście, iż to idziesz przez błoto proście? A czemuś tak bardzo schudła? Mogłoby z ciebie czynić szczudła? Albyś 3 lata nie jadła, iżeś tak bardzo zbladła? A skąpiąc też, nad wieś żywa, nie dojdziesz w zdrowiu żniwa. A bywać to u pana złego, nie znajdziesz konia dobrego. Jaki wjechać takie boty, u obu najlub chude boki. Pomogę ci, niebogo, z tego błota zbawię cię wielkiego kłopota. Kusice i też koły magę, tęć też z błota wywieźć mogę. Gdym już była na suszy, odetchnęłam swej duszy. Jął mnie pytać, co bym była, prosząc, bych się mu zjawiła, gdym mnie mu rzekła prawie. Wszak mnie widzisz w mej postawie. Ale tymczasem nie stękaj, ani się też nie lękaj.
Ja cię śmierć wszystkiego luda też czynię nad nimi cuda. Ale dla tej twojej dobroci i tej nade mną lutości prosił mnie, czego raczysz? Albo co podobnego baczysz? Odpowiedział Kmotr wielmi skromnie. Struchlałe wszystkie kości we mnie. Chciałbym cię prosić o mało, gdyby to na mej rzeczy stało. Żona i mi nie ma zlec. Proszę cię na krzciny przyjść, żebym to mógł odzierżeć i żeby krzciła moje dzieci. Tak mi rozweselisz goście, iż mi w nich dobra krew wzroście. Wszak ci to nic nie zawadzi, będąc moi goście radzi. Gdym już na krzcinach była, jedną mu dziecię krzciła. Ją mnie prosić cudnie, bych mu poczęła plęsać wiernie. I ja im je plęsać z kosą. A liści ich dziesięcioro są. Pochwycili się drudzy goście, każdy patrzy ze drzwi proście, widząc i że prąsze snadnie, gdy kto stoi, tu w znak padnie. A niestetyż toć złe gody, nie tu statku ani zgody, a Kmoszek oczy zableszczył, jakby go kijem zapleszczył i Kmoszka pozbyła duszki, wlazła na piec między poduszki, a Piszczek porzucił piszczele, patrzy w znak rozciągnął liczele. Zajękam tym kosą bąka. Piszczek leży, ledwie jąka. Ujrzawszy Kmotr, iż goście precz bieżą, drudzy na trzy strony leżą, ją nie pora głowę wznosić, począł mnie pokornie prosić, rzekąc: miła Kmoszko, racz posiedzieć, oto ci mi się chcą goście rozbierzeć. Siądzisz, miła Kmochniczko, moja miła miłośniczko, uweseliłaś mnie, Kmotra swego, pełen ci dom wesela twego. A to cię, Kmotrze, przestała, nie dziwuj się, iżem śmiała, kiedy ci ja pocznę wesele, umiem ci go bardzo wiele. Ale ci się przed gośćmi boję, prosisz u mnie, czego raczysz, nie daję. Ach, ma miła Kmochnice, zjawże mi swe tajemnice. Myślisz li mnie ty rychło umorzyć, czyli mnie myślisz żywo zostawić? Zaby mi przepuściła, gdyś się ze mną pochmotrała. Wiesz, iż ci grzech zbić Kmotra duchownego więcej niż nikogo innego. Przetoż Kmoszko najmilejsza, racz być Kmotrowi łaskawsza. Niech ci będę żyw na wieki, gdy zmożesz wszystkie człowieki. Mówisz jako człowiek głupi. Nie rozumiesz dobrych kupi. Każdy bywa tak ślachetny, który ma rozum dostateczny. Woli nowym skorniam wodzić, niżli by miał w kurpie odchodzić. Nie chciej się tu sobić na wieki, choć spadną z oczu powieki. Ale swak, Motrowie sobie, uczynię tę cześć tobie. Gdym się z tobą pochmotrała, wiedz i żem to tobie za to dała. Nie przydęć rychło k tobie. Powiadam ci to zapewne tobie. Ale gdy już się bardzo starzejesz, przyjdę, gdy się nie nadziejesz, gdy cię w gnacie chłupać będzie, śmierć u ciebie w nogach siędzie. A gdy będziesz miał trzecią nogę, już więc do ciebie nawiedzić mogę. Kmotrze, już cię chcę pożegnać, boć muszę daleko biegać. Zamieszkałam sobie wiele, sprawując twoje wesele. A daj, Kmoszko, zdrowa chodziła, boć mi twa postawa bardzo miła. Przyjdziesz li rychło Kmochnice, zadasz mi wielkiej tęsknicę, ale idź daleko na pogany, możesz je siec przez przygany. A gdy już było w starości, zboleją Kmotra żebra i kości. Popatrzył Kmotr, co się dzieje, iż nie ma w swym zdrowiu nadzieje. Ogolił wąs i brodę pewnie znamienitą, ogolił mi głowę jako jelito i prosił swego pachołka, by go wiązał u kołka, około jego cielęta, koźlęta i młode jagnięta. Kmoszek siana wiechęć zucha, a między cielęty pucha. Ja idę we drzwi proście, pytam, gdzie gospodarza macie? Nie wiemy, gdzie jechał i wczora doma nie leżał. Kmoszek na mnie żywo, a ciele stoi podle boku i ja idę na pościenie, a mi się Kmoszek przytula pościenie. I ja sięgnę do wierbeczki, a mi Kmoszek lezie za niecki. Kiedyż nie masz Kmotra mojego, dosięgnę ja cielęcia gołego. Chodź cielcze do starszego, pozbędziesz zdrowia swojego. Ba, ja cię to, miła Kmochnice, niechajże mnie, mam miła druchnice. Oto mną cielcze mistrzujesz, oto Kmotrowi siano psujesz, a jeszcze się więcej winisz, oto się mym Kmotrem czynisz. Bodaj ci szyja ucięta, drażnisz niewinne cielęta. Muszę ja ciebie, Kmotrze, kosą pokaźnić. Nie będziesz ty więcej cielą drażnić. Kmotr wielkim głosem zawołał, bo za czasu pewno uznał, iże śmierć człowieka każdego rozłączy duszę z ciałem przyjaciela miłego. Także nam wszystkim gorze.
Śmierć się burzy jako morze. Strawiłem wszystkie swe lata na marnościach tego świata. Oszalałem jako wiła, już mi świecka cześć niemiła. Bym był znał śmierć w mej młodości, służym bym był Bogu w pilności. Jedna z wielkiej miłości raczył odkupić piekła gorącości. Bądź pochwalą, gospodynie, gdyś mnie wysłuchał w tej godzinie. Już nie chcę w pysznych szaciach chodzić, odrzekam się złości płodzić. Wzgardzam me pyszne odzienie, wszystko obłudne imienie. Bierzcie, ubodzy, pieniądze, które nas wiodą w piekielne nędze. Już temu muszę czas ugodzić, będę w prostym odzieniu chodzić. Była mędrsza jego głowa, słysząc od niej takie słowa. Był pewien taką rzeczą, miał o sobie wielką pieczoń. Opuścił wszystko łakomstwo i pozyskał niebieskie królestwo. Ku któremu racz nas domieścić, Panie, daj obliczności Twej pożyć. I rzekł potem, gospodynie miły i wszystkie niebieskie siły, daj mi się taką przyprawić, bych się mógł z Twą łaską złączyć, bych tu bydlił bez złości, potem zyskał niebieskie radości. Amen. Pamiętaj wszelki człowiecze na śmierć, a nigdy nie zgrzeszysz. Jeden człowiek z nabożności patrzał na człowiecze kości. Rzekła mu ogniła głowa, niżej przerzeczone słowa. Patrzejże, człowiecze, na mnie. Oto masz z tej śmierci znamie. Byłam ci człowieczą głową, a dziś mnie trupią kością zową. Odbyłam duszę i ciała, jedną nędzną kością została. Roztoczyły czernie ciało i znamie go nie zostało. Strawili robacy żyły, sprochniał mózg i oczy wygniły. Tu lepak, gdzie usta miała, jedno ta dziura została. Nos, wargi, uszy ogniły, jakoby nigdy nie były. Tak, żem została komołą, żadną, brzydką, nędzną, gołą. Toć prawdziwa komedyja, będziesz takim jako i ja. Przeto się mną próżno brzydzisz, będziesz tym, czym mię być widzisz. By mnie był widział, gdy mi gniła, jakem ci smrodem była. Bo nie masz nic tak brzydkiego, nad smród ściły mu człowieczego. Łakomieć ziemia pożyra, człowieka, który umiera, a nie przepuści żadnemu i cesarzem samemu. Obaczże się czas, człowiecze, już cię śmierć do grobu leczy, a tak cię prędko zagniecie, jakoby nie było się. W słownym mieście Krakowie Matys Scharfenberg prasował. Lata Bożego 1540.